¿Sabías que los ronquidos severos aumentan un 67% el riesgo de enfermedades del corazón? No es solo un ruido molesto. Cuando dejas de respirar, tu cuerpo entra en pánico. El flujo de aire se corta y tu presión arterial se dispara peligrosamente cada noche. Mientras intentas descansar, tu corazón lucha por sobrevivir. Cada ronquido es un golpe de estrés extremo para tu sistema cardiovascular bajo esta luz roja. La hipertensión nocturna es un diagnóstico silencioso. Es vital fortalecer tus vías respiratorias para proteger tu vida y recuperar tu salud hoy mismo. Descubre No a Ronquidos, la solución definitiva para un sueño profundo y un corazón sano. Haz clic en el enlace de la biografía para más información.